الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्हम्दुलिल्लाह इस साल फिर अल्लाह ताला के फजल से यूके का जलसा सालाना अपनी तमाम तर बरकत के साथ yine Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere'nin Celsa Salanası, yıllık toplantısı bütün bereketleriyle birlikte ve şükür konusunu daha da aydınlatarak geçen günlerde sona ermiştir. Geçen pazar günü Allah-u Teala'nın lütfunun manzaralarını her birimiz görmüşüzdür. Celsadakiler dahi ve emtiye vasıtasıyla seyredenler dahi onu bu bereket manzaralarını gördüler. Ayrıca emtiye dışında başka vasıtalarla dahi 100.000'den daha fazla insan Celsa'yı gördüler. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur, sonsuz bir lütfudur ki bu yeni buluşlarla, yeni vasıtalarla biz dünyada oturan 100.000'lerce insanlarla muhatap olabiliyoruz ve onlar Celsa'yı görebiliyorlar ve dinleyebiliyorlar. Celsadan sonra ahbab dostlarımızın Celsa hakkındaki düşünceleri ve tebrikleri devam etmektedir. Her gün birkaç mektup alıyorum ben. Ve yazanların çoğu yazıyor. Uzak yerlerde oturan bizler dahi şunu hissediyorduk ki Celsa'da sanki direkt olarak biz oradayız. Ve şimdi Celsa bittikten sonra şimdi artık biraz üzüldük. Bu Ahmediye cemaatinin dünyası olağanüstüdür. Bunların ihlas ve vefaları dünyada bulunmaz. Bu ihlas ve vefanın yabancılar üzerinde de etkisi vardır. Ben bazı misafirlerin yorumlarını size anlatacağım. Bazı misafirler buraya kürsüye gelerek Celsa günlerinde kendi yorumlarını, düşüncelerini beyan ettiler. Onları siz dinlediniz ki nasıl dünyada Allah-u Teala Cemaat Ahmediye cemaatinin şanını yüceltmiştir. Nasıl şanını yükseltir. Dünya bakımından bu zahiren zayıf bir cemaattir. Ancak hilafete bağlı olduklarından dolayı, aralarında birlik olmalarından dolayı büyük liderler gelirler ve derler ki biz buraya gelmekle iftihar ediyoruz ve cemaate teşekkür ediyoruz. Kısacası birçok öyle insanlar dahi vardı ki buraya geldiler ve kürsüde bir şey söylemelerine izin verilmedi kendilerine. Bazıları mesajlarını verdiler ama yine de kalp düşüncelerini daha sonra beyan ettiler ve öyle düşünceler vardır ki arada asla bir yapmacılık yoktur. Mesela burada Benin Anayasa Mahkemesi'nin başkanı buraya geldiydi, bir hakim, ve düşüncelerini açıkladı. Toplantıda dahi, Celsa'da. Bu Frankofon ülkelerinin anayasa mahkemelerinin kurumunun başkanıdır ve 58 ülke bunun kapsamındadır Afrika'nın. Bu bakan olarak dahi görev yapmıştır ve düşüncelerini şöyle açıklıyor. Celsa'da çalışanlara teşekkür ederken diyor ki ilk olarak ben gençlere ve çocuklara teşekkür ediyorum. Ben onları gece gündüz ihlas ile, sevgiyle çalıştıklarını gördüm. Hepsinin yüzünden gülümseme görüyordum. Bu kadar içtimada hiç sevilmeyen bir hadise olmadı. Her şey güzeldi. Disiplinin en güzel örneği vardı.
Ben bu jalsadan ihlas ve maneviyat ile geri gidiyorum. Ve ihlas ve maneviyatın en yüce örneği ni yalnız Ahmediye cemaatinde görmemiz mümkün. Buraya geldikten sonra ve bu ortamı gördükten sonra ben Müslüman olmakla iftihar ettim. Diyor ki jalsada bu birçok insan vardı katılan, fakat her şey çok yerli yerindeydi. Her ulusun yerli ve yabancılar öyle insanlar vardı ki toplumda en yüce makama sahiptirler. Jalsada olan bütün konuşmalar güzel bir şekilde yapıldı. Sonra bunlar geri gittiler kendi ülkesine, Benin'e ve orada havaalanında VIP lounge'da basın toplantısı yaptı ve anlattı ve oradaki gazetelerde dahi yayınlandı. Dedi ki Ahmediye cemaati Londra dışında 250 dönüm arazide 208 ekerdir bir şehir sanki kurmuştu. Orada insanın muhtaç olduğu her şey vardı. Orada çalışanlar, gençler, çocuklar ve hepsi çaba sarf ederek iş yaptıklarını gördüm. Misafirlere hizmet hissiyle doğruydu. Ben başka bir zaman böyle bir cemaat görmedim. Eğer misafirin bir ihtiyacı varsa hemen onun ihtiyacı giderildi. Eğer bir gence bir ihtiyaç söyleseydiniz ki onunla alakası yoktu, o da hemen ilgili şubeye irtibat kurarak o sizin ihtiyacınızı giderirdi. Sonra jalsa esnasında diyor ki Ahmediye cemaatinin imamı konuştuğu zaman o kadar konuşma esnasında ben hiçbir insanın konuştuğunu görmedim. Hepsi sessiz bir şekilde dinlerlerdi. Can kulağıyla. Ve 31 binden daha fazla insan oradaydı ama yine sessizdiler. Bu çok olağanüstü bir manzaraydı ki ben onu hayatta unutamam. Sonra aynı şekilde basın toplantısında diyor ki jalsa bitince ben arada itişme kakışma görmedim. Herkes rahat bir şekilde tek tek oradan çıkıyorlardı. Eğer tesadüfen birisi öbürüyle çatışırsa hemen özür dilerlerdi. Küçük şeyden dolayı özür diliyorlardı. Bu manzarayı ben daha önce hiç görmemiştim. 31 bin insan vardı. Birlikte yemek yiyorlardı. Her şey orada vardı. Değişik ülkelerden bakanlar ve yüksek tahsilli insanlar oradaydılar. Bu da gösteriyor ki bu cemaat tahsil görmüş olan insanların cemaatidir. Bizim ülkemiz ilerleyebilirse cemaatin hizmetlerinden dolayı ilerleyebilir. Ben Bemin insanlara değil alemi İslam'e diyorum. İslam alemine. Ahmediye cemaatinden ders alınız. Bunların muhalefetin olaylarını öğrendim. Benim insanlara diyorum ki bunları hizmet etmeyiniz, bunlardan İslam öğreniniz. Benim de ben söyleyeyim bazı yerlerde çok muhalefet vardır. Cemaat ilerlemektedir hızlı bir şekilde. Diyor ki Ahmediye cemaatinin halifesinin bir tek isteği vardır. Dünyada huzur yerleşsin, sağlansın. Sonra jalsaya katılanlar nasıl halife seviyorlar, halifelerin dahi onları aynı şekilde sevdiğini gördüm. Ben onların ağladığını gördüm sevgiden dolayı. Bu ne manevi bir manzaraydı. Ben hayatta onu unutamam. Bu bir tek yorumdur. Sonra başka bir bayan vardır Burkina Faso'dan ve Burkina Faso elektronik medyasının komisyonun başkanıdır. 2 defa federal bakan olarak görev yapmıştır ve değişik ülkelerde elçi olarak dahi görev yapmıştır. UNO'da yani Birleşmiş Milletler'de ülkesini temsil etmiştir. Diyor ki bu
ülkeye katılmak benim için ilk fırsat idi hayatımda. Ben barışmış milletlerde de temsilcilik yaptım. Burada bu ülkede 80 ülkeden daha fazla insanlar vardı. Fakat onlar inci gibiydiler. Ben siyah beyaz arasında ayrım göremedim. Her Ahmedi Müslüman renklere ayrım yapmadan halifesini sevdiğini gördüm. Sonra dedim ki ben en fazla beni etkileyen şuydu. Her bir insan Allah-u Teala'nın rızası uğruna bir hissiyat ile bu toplantıya katıldı. Sanki hepsi misafir idiler ve hepsi ev sahibiydiler. Kadın, erken, büyük, küçük hepsini gördüm. Her birisi misafirperverlik için hazırdı. Gösteriş için değil, içlikten sevgi ile misafirperverlik yapardı. Sonra kadın ve erkekleri ayrı ayrı görmek hayret vericiydi. Ben dedim ki kadınlarla belki diğer Müslümanlar gibi muamele yapıyorlar ama ben o kadınlarla birlikte kaldım. Benim bu düşüncem değişti. Gördüm ki resim çeken dahi kadın idi, kamerada dahi kadın idi, istikbal eden dahi, yemek dağıtan hepsi kadın idiler. Bütün işler kadınlar yapıyorlardı ve bu doğrudur ki kadının tesettürü asla onun hürriyetini yok etmez. Eğer birisi buna inanmazsa Ahmediye cemaatine gelip baksın. Sonra diyor ki ben Ahmediye cemaatinin imamının bürosuna gittim. Küçük bir büro vardı. Nasıl dünyanın merkezi olduğunu düşündüm. Erkeklerin çadırında dahi Ahmediye cemaatinin imamının konuşmasını dinledim. O geldiği zaman herkes huzurlu bir şekilde ayağa kalkardı ki onu beyan etmek mümkün değil. Ben bir ülkenin başkanı için böyle bir manzara görmedim. Sonra diyor ki konuşma esnasında binlerce insan, çocuk, erkek hepsi o kadar sessizle oturuyorlardı. Öyle bir manzaraydı ki sanki insanlar değil orada sanki taştan yapılmış olan heykeller oturuyorlar. Bu benim hayatımın hayret verici bir tecrübesiydi. Sonra Sierra Leone'dan bir bakan Cevil Davud'a celsaya geldi. Dedi ki değişik ülkelerde ben başkan olduğum dolayı yolculuk yaptım ve büyük konferanslara katılıyorum. Fakat bugüne kadar güzel bir konferans görmedim. Burada sevgi, kardeşlik ve maneviyatı gördüm ben. Sonra Sierra Leone'un bir bayanı vardır misafir. Musa Damibo. Yüksek mahkemenin hakimiydi. Diyor ki Jalsa en güzel bir şekilde organize edilmişti. Her şubede misafirperverlik taşımacılık vesaire en güzel bir şekilde iş yaptılar. Sonra değişik kültürler arasında mesafeyi azaltmak için en güzel forum idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir usul ileri sürmüştür. İslam'da herkes kardeştir. Bunu ben orada gördüm. Konuşmalar, en güzel konuşmalar yaptılar ve bütün toplantıda ben tercümeyi dinledim. Ve birbirine fedal oluyorlardı insanlar. Misafirperverliğinin bir örneği yoktu. Yalnız hizmet değil. Size büyük saygı gösterdiklerini gördüm. Çalışanların bütün hepsi insanların yüzlerinde gülümseme vardı. Ahmediye'nin sloganı herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Herkesin yüzünden belliydi bu. Sonra Fil Dişi sahilinden misafir vardı. Cüveyr Ali, bu Manayasa Mahkemesi'nin hakimidir. Ve daha önce bakan dahi, kültür bakanı olarak görev yapmıştır uzun zaman. Din ile büyük ilgisi vardır. Kitapları okumayı sever. Her gün Kur'an-ı Kerim'i okur. Celsa günlerinde kaldığı otelde her gün sabah
namazını kılar, nafile kılardı. होती है और मैं इससे Ve celsa günlerinde dahi sorardı, namaz vakti geldi mi yok mu? Çünkü ben de cemaat ile birlikte namaz kılmaktan mahrum kalmak istemiyorum. तो फरते जज्बात से आंखों में आंसू आ गए. Celsanın açılış konuşmasında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma şiiri okunduğu zaman ağlamaya başladı. Dedi ki, daha sonra dedi ki bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamı benim kalbime iniyordu. Ben takvanın bu güzel konusunu ilk defa duydum. आखिरी दिन Kendimi yok hissettim ve hislerime ben hakim olamadım. Sonunda dedi ki, जहां सरूर ही सरूर था. ben 3 gün bu maddi dünyadan kesilmiş idim. Başka manevi bir ortamdaydım ben. और अपने Orada yalnız mutluluk vardı. Dünyadan ben ayrılmıştım. रूहानी Celsa bittikten sonra geriden bu dünyaya geri geldim. हमारा बहुत अच्छा ख्याल रखा गया. शुक्रिया. Yabancıların durumu böyledir. Bu maneviyattan etkilendiler. Bize çok güzel bir şekilde baktılar. Teşekkür kelimeleri yok bizde. वाले एक दोस्त जो साबिक सदर मुल्क और इस वक्त CRAC जो उनकी पार्टी है उसके प्रेसिडेंट हैं. और Kongo'dan ile alakalı olan Cumhurbaşkanı'nın müşaviri और शाम को ve gelecek seçim için Cumhurbaşkan adayıdır. Celsa için geldi. Ve akşam üzerine verilen yemekte de vardı ve benimle de görüştü. खुद ही कहते हैं Diyor ki, अपनी आंखों से बाज नजारों को देखा. ben Cemaat Ahmediye'yi bilmiyordum biraz öncesine kadar. Sonra diyor ki Celsa'da ben kendim bu manzaraları gördüm. आपके मुखालफों को देखा और पढ़ा भी है. Ve ondan sonra Amirül Mu'minin konuşmalarını da dinledim. Dedi ki buraya gelmeden önce और आपके sizin muhaliflerinizi ben okudum. Fakat açık olarak şimdi söyleyebilirim ki burada gördüğüm konular ve sizin halifenizi gördüm. O zaman ben apaçık biliyorum ki sizin muhaliflerinizde gerçek yoktur ve sizin usullerinizi halifenin beyan ettiği talimat her bütün dünya insanlar için bunu kabul etmek dışında başka bir yol yoktur. Hadikatul Mehdi'ye girdiği zaman İnsan içeri girince sanki bir şehir olur. Sanki bütün İngiltere'yi satın aldınız. En az 3000 insan orada çalışıyor mutlaka olacak. Sonra anlatıldı ki hepsi gönüllü olarak servis yapıyorlar. Hayret içinde kaldılar. Sonra dedi ki orada bir polisi göremedim ben. Celsa esnasında bazı görevlilerle de konuştum ve iş yaptıklarını gördük ve ayakta uyuduklarını gördük. Ben daha önce bu manzarayı hiçbir yerde görmemiştim. Sizin cemaatinizle hiç kimse başa çıkamaz. Sonra dedi ki Ahmediye cemaatinin imamının konuşması konusunda dedi ki bu konuşmanız benim en fazla etkilendiğim, ben onu beyan etmekten geçemeyeceğim. Ben dünyanın en büyük siyasetçilerle de görüştüm. Büyük toplantılara katıldım. Keşke biz toplantılar halkımıza gördüklerimizi detaylı olarak anlatalım doğru bir şekilde ve o zaman değişiklik söz konusu olabilir ama bu kolay değil. Gördüm ki 2 saat orada ayakta durmak ve huzurlu bir şekilde, detaylı bir şekilde her şeyi ileri sürmek bu büyük bir iştir. Sonra dedi ki bugün 30.000'den daha fazla insan esnasında sizin halifenizi gördüm. Hiçbir insan ses çıkarmadı. Dedi ki çok tuhaftır benim gördüğüm. Konuşma esnasında sizin halifeniz birkaç saat için dururdu. Sanki insan yok gibi olurdu. Sessiz olurlardı hepsi. Ben başımı kaldırmaya çalıştım. Belki birisinin konuştuğunu gördüm ama hiç kimsenin konuştuğunu görmedim. Herkes halifeye bakıyordu. Ben bu manzarayı hayatımda unutamam. O kadar disiplin ve itaat örneğini başka bir yerde görmedim.
Belçika'dan bir arkadaş जलसे में शामिल हुए एमटीए के जरिए से इनका तारुफ हुआ था जमात से Afrikalıdır ama uzun zamandan beri Belçika'dadır. Celsa'ya katıldı. यूरोपीय मेहमानों के लिए लेता MTA vasıtasıyla bir tanıdı cemaati जनरल मार्केट में खाना खाने के लिए जाते थे ve programlara katıldı. आर्मी बैत और पाकिस्तान Ve Avrupalı insanlar için yemek vardı ama bu genel insanlarla birlikte yemek yerdi. Ve alemi बेल्जियम biyetten çok etkilendi सानी ने वो ve biyete katılarak Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaate girdi. मसूफ बेल्जियम में Belçika'dan başka bir arkadaş Sani No इस कम्युनिटी का अपना Celsa'ya katıldı. उन्होंने अपना एक नुमाइंदा भेजा Belçika'da कि लोग अहमदियत की तरफ आ रहे हैं Nijer komitesinin üyesidir. Onun merkezleri vardır. Kendi temsilcilerini gördüler. Çünkü onlar cemaate yaklaşıyorlar ve cemaat Ahmedi cemaatini kabul ediyorlar. मेंबर्स की तादाद Celsa günlerinde onların 22 üyesi cemaate girdiydi. उन्होंने कम्युनिटी के जो Onların merkezindeki sayıları çoğalmaktadır ve cemaate katılmaktadır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Onlar ये किस तरह की जमात है toplumun yöneticiler arasında o temsilci olarak gönderdiğiydi. Nasıl bir cemaattir ve neden bizim cemaatimizi bırakıp bunlara katılıyorlar? वापस जाकर लोगों के Bu da celsaya katıldı. शामिल होते हैं उनके फलां फलां गलत अकायद हैं Cemaatin hatalarını aramak niyetiyle geldiydi ki ben gidip söyleyeyim तमाम कार्रवाई सुनी ki sizin girdiğiniz cemaatin şu inançları yanlıştır ve şu eksiklikleri vardır. और Celsanın bütün konuşmalarını dinledi. Akşam konusunda konuşmalar yapılırdı. Ondan teselli bulurdu. बयानों ने कि मैंने पूरे जलसे में कोई भी गैर इस्लामी बात Benimle de konuştu kısa bir zaman için. Dedi ki कहते हैं कि आपके खिताबात का मुझे बड़ा असर हुआ ben bütün celsada जलसे में शामिल होकर hiç gayri İslami bir şey göremedim. आपका जलसा गैर मामूली इवेंट है Sonra diyor ki sizin konuşmaları beni çok etkiledi. Ben celsaya katıldım ve çok memnunum. Sizin celsanız olağanüstü bir hadisedir. Ve ben bütün çalışan ve hizmet edenlerin sevgisinden çok etkilendim. ताजिकिस्तान जमात के सदर इज्जत अमान साहब को जलसे में शमूलियत की तौफीक मिली Tacikistan नहीं cemaatin başkanı कहते हैं İzzet कि जलसा Bey सलाना के बारे में मैं celsaya katıldı. İlk defa. नहीं किया जा सकता Belki daha önce de gelmiştir. Kısacası diyor ki celsa konusunda ben arz ediyorum ki gördüğümü ben beyan edemem kelimelerle. Eğer bu celsanın kelimelerinde resim çekmek mümkün olursa yalnız şu kelimeler aklıma geliyor ki bu mucizedir. Doğru bir mucize. Başka bir kelime zihnime gelmiyor. Başka kelimeler gelmiyor zihnime. Halife ve Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle sevgiyle doludur ve cemaate hizmete koyan da bu sevgidir. Resulullah Mesih Muhammed Aleyhisselam ve halifenin sevgisi. Celsa günlerinde yıllık yöneticiliğinde ben asla bir eksiklik göremedim. Sonra umarım binlerce insan bunu gördükten sonra ve oradaki konuşmalar dinledikten sonra pak bir değişiklik yapmış olacaklar. Allah-u Teala ya dua edelim böyle olmuş olsun. Tataristan'dan Ahmediye bir bayan celsaya katıldı. Diyor ki celsa salana ya ben Allah-u Teala şükür ediyorum. Celsaya katıldığımdan dolayı ben ilk olarak Allah-u Teala'ya şükür ediyorum. Ondan sonra halifeye teşekkür ediyorum. Ayrıca celsa salananın en güzel bir şekilde çalışan insanlara da teşekkür ediyorum. Ve çok etkilendim ben ki nasıl dünyadan gelmiş olan birbirlerini seviyorlar ve nasıl misafirperverlik hisleriyle doğruydular. Nasıl gülümsüyorlardı. Yüzlerinde gülümseme vardı. Bu ilk defa celsaya katıldım fakat daha önce dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla MTA'de celsa ile ben görüyordum. Celsaya geldikten sonra ben hissettim ki ben manevi bir dünyaya geldim. Orada sevgi vardır ve hayır vardır. Detaylı bir şekilde hissediyordum ki ben bir familya içindeyim. Orada tek Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve siz
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın gerçek aşığı, bunların kalbi insanların kalbini fethetmiştir. İnsanlar da birbirlerini seviyorlar ve saygı gösteriyorlar. Çok memnunum ki Ahmediye cemaatiyle benim alakam vardır. Jalsa Salana'dan o kadar etkilendim ki ben karar verdim ki gelecek sene ben bütün çocuklarıma ve annemi dahi getireceğim inşallah. Türkmenistan'dan bir arkadaş Jalsa'ya katıldı. Diyor ki Jalsa Salana'ya katılmak bizim için bir şans idi. Allah-u Teala'nın lütfuydu. Jalsa'dan o kadar etkilendik ki bu hisleri kelimelerle beyan etmek mümkün değil. Ancak özet olarak söyleyebilirim ki bu jalsa bizim İslam hakkında bilgimizi tazelemiştir. Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hatırasını hatırlatmıştır bize ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi öz kardeşleriyle sevin bu talimat bizim kalbimizde artmıştır. Bizim imanımızı kuvvetlendirmiştir bu jalsa. Sabrımızı da kuvvetlendirmiştir bu jalsa. Bu yeni Ahmedi olanlar böylece iman ve ihlasta ilerliyorlar. Çilli'den bir genç geldi. Tayfal Torin jalsaya katıldı. İlk defa geldiydi. Diyor ki ben Jalsa Salana'ya katılmak benim için manevi bir mutluluk idi. Benim babam Mısırlı bir Müslüman idi. Fakat annem Çilli'den idi. Babam çocukken bana İslamiyet'i öğretmişti ama unutmuştum ben onu ve ümitsizliğe girmiştim. Birkaç nesilden beri bunlar Çilli'de yaşıyorlar. Diyor ki Ahmediye Müballik orada dağıtıyordu broşür. Onunla görüştüm. Müballik bana Ahmedi cemaatin talimatını söyledi. Gerçek İslamiyet ile tanıştırdı ve ben cemaate girdim. Şimdi Jalsa Salana'ya katılmak benim için imanımı kuvvetlendirdi. Ben şimdi gerçek Müslüman olarak kabul ediyorum kendimi. Ve bu his ile geri gidiyorum ki kendi ülkemde Ahmediye cemaatinin tebliğini yapacağım. Panama'dan bir zat geldi. Üstü sahip. Ve Panama'nın jalsasında ilk defa Panama katıldı bu jalsaya. Jalsada birçok şey öğrendim. Bu jalsaya girmekle benim imanım kuvvetlendi. Buradaki kardeşlik ortamını ben gördüm. Başka hiçbir yerde göremedim. Buraya geldikten sonra çok teselli buldum. Ben iftihar ediyorum ki Allah-u Teala bana Ahmediye cemaatine girmemi bana nasip etmiştir. Jalsa arasında değişik ülkelerle ve illetteki insanlarla mülaki oldum. Değişik kavimlerden idir onlar. Onlardan imanlı hadiseleri dinledim ve imanım kuvvetlendi ve söz veriyorum. Kendi ülke Panama'ya geri gittikten sonra davet ilallah yapacağım ve onları Ahmedi yapmaya çalışacağım. Jalsada çok insanlar vardı. İnsanlar sayısız idi fakat sanki hepsinin kalbi tektir. Beden 30 bindir ama kalpleri sanki birdir gibi bir manzara vardı. Guatemala'dan parlamento üyesi Sergio Les geldi. Ben Ahmediye cemaati Hristiyandır kendisi. Ahmediye cemaatinin güzel ahlak değerlerini, kendi aralarındaki sevgilerini, birliklerini, iman kuvvetlerinden etkilendim. O kadar sevgiyi ben başka yerde görmedim. Ahmediye cemaati methedilmeye değerdir. Çok olağanüstü bir jalsaydı. Her bakımdan ben çok etkilendim. İslamiyet'in güzel talimatı cemaatin ileri sürdü. Diğerlerden tamamen bambaşkadır. Değişik ülkelerden, kavimlerden insanlar vardı. Sanki onların hepsi tek kalp ile yaşıyorlar gibi geldi bana. Ben Allah'a şükür ediyorum ki jalsaya katılabildim. Japonya'dan bir bayan Manisa Kiyosa geldi. Diyor ki Japonya'da bir profesördür üniversitede. Japonya dışında Arapça ve İngilizce dahi bilir. Müslüman değil. Anlattı, dedi ki jalsaya katıldıktan sonra çok memnun oldum ve Arap Ahmedilerle görüştükten sonra çok etkilendim. Bu toplantıdan tsunami
den sonra Japonya'da felaket oldu. Ahmediye cemaati dine bakmadan insanlığa çok büyük hizmetlerde bulunmuştur. Cemaatin inancı ve amelinde bir ayrıcalık yoktur. Gyana'dan bir parlamento üyesi Müslüman Unzur Nado o katıldıydı jalsaya ve eski bir parlamento üyesidir. Endüstri bakanı olarak görev yapmıştır ve müşavirdir şimdi politika konularında. Diyor ki jalsadan ben çok etkilendim. Düzenlemelerinden 3 gün buradaydı. Her gün katıldı jalsaya. Ve ikinci günkü cemaatin ilerlemelerini raporu diyor ki ben Allah-u Teala'nın cemaate yağdırdığı yardım konularından çok etkilendim. Belçika'dan gayri Ahmedi bir bayan kadın Selle Enne Maria jalsaya geldi. Diyor ki lokal cemaatin bir üye vasıtasıyla cemaatiyle tanıştım. Diğer cemaatin web sitesinden aldım. Belçika'da İngiltere jalsaya biz onu davet ettik. O buraya geldi. Jalsa esnasında bütün konuşmalarını dinledim ve ortak oldum. Aynı şekilde Avrupa Ahmedi bayanlarla da konuştum. Ahmediye cemaat Cami Ahmediye'de kalıyordu. Bir gün orada teheccüd namazı vardı. Tek başına oturuyordu. Namaz okumayı bilmiyordu. Sordum, sen namaz kılmak istiyor musun? Evet, ben namaz kılmak istiyorum. Sonra Nev Mübahi ona kelime öğretti ve namaz açma yolunu anlattı ve namaza katıldı böylece. İlk gün o cin giymişti. Kadınların elbisesini görünce çok etkilendi. Ve Aliye Müballig'nin karısından sordu. Ben öyle bir elbise istiyorum. Elbise satın aldı çarşıdan ve onu giydi. Dedi ki benim konuşmalarımı dinledikten sonra gerçek İslam ve muttakinin özellikleri konusunda Amirül Muminin konuşmalar yapmıştır. Ben çok etkilendim onlardan. Bu konuşmalar dinledikten sonra karar verdim ki ben Müslüman olmak istiyorum. Bu da alimi biyete girdi ve biyet ederek cemaate girdi. Benimle görüştüydü. Çok tesettürlüydü. Bu jalsa toplantı yabancılar ve Ahmediler hepsini maneviyat bakımından hepsini etkilemiştir. Bir fıtrat-ı said olan bir insan için başka bir çare yoktur. Yalnız İslamiyet'i kabul ederek onu kabul etmekten başka. Ama bizim muhaliflerimiz ki yabancılar kendilerini emretmişlerdi. Ahmediye imamına giderek Resulullah demişti. İster dağ üzerinden de gitmek gerekliyse ona gidip selam söyleyin ama onlar etkilenmiyorlar. Bakın misafirlerin çoğu yabancılar özellikle çocuklar ve gençlerden ve kadınlar nasıl misafirperverlik yapıyorlar ondan nasıl etkilendiler derin bir şekilde ve onun zikrini de yaptılar. Hepsi bu hizmet hissi ki Ahmediye cemaatinin üyelerinde vardır. O da sessiz bir tebliğdir. Bir çocuk vardır. Ona su verdiler. Ondan sonra ilerlediler. Fakat kalpte bir etki yarattı. O kalbi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağına getirdi bu zatı. Aynı şekilde bir genç vardır. Birisine yemek ikram ediyor. Birisi kar parkta çalışıyor. Güzel ahlak gösteriyor. Erkekler, kızlar ve gençler
जैसे जिक्र भी हुआ है güzel bir şekilde बड़े अच्छे किए koruma ve güvenlik görevini yapıyorlar. Her şubede kadınlarda çalıştılar. Güzel bir şekilde kolaylık sağladılar. Bu konular nerede गैरों को nasıl Ahmedi kendi üyelerimize evimizi etkiliyorlarsa aynı şekilde yabancıları dahi Ahmediye cemaatinin İslamiyet'in gerçek talimatını öğretiyorlar. Ve bu güzel talimatını bendiriyorlar onlara. Kısacası bütün bu çalışanlara ben de teşekkür ediyorum. Ki bu sene özellikle nispeten daha iyi bir şekilde ve güzel ahlak göstererek kendi görevlerini yaptılar. Ben de onlara teşekkür ediyorum. İnsanların etkileri bana geliyor. Onlarda bu sene parkın görevlilerinin güzel etkileri vardı. Gençler vardı. Güzel ahlak ile soru sorarlardı. Hal hatır sorarlardı. Mazeret ederlerdi. Soru sorarlardı. Su içecek misiniz derlerdi. Hiç tanımıyorlardı insanları. Fakat bu ahlakı görünce yolculuğun yarı yorgunluğu giderilmiş olurdu. Ahmediye'nin özelliği budur ve bu güzel ahlakı göstermek, her birimiz bunu yapmalıyız. Allah-u Teala bu güzel ahlakı daima tutmamızı bize nasip etsin. Amin. Aynı şekilde tebşirin misafirlerinin güzel etkisi vardı bugün. Cami Ahmediye'nin öğrencileri vakfinin o vakfatın o güzel iş yaptılar. Her misafir onları methediyor. Ancak bunlar çalışanlar muhasebe etmelidirler. Eğer bir eksiklik varsa gelecek sene o nasıl giderilebilir? Sonra Arap misafirlerinin büyük delegesi vardı. 100 ondan daha fazla insan vardı. Onların düzenlemeleri dahi eskisinden daha fazlaydı. Arapça masası ve onların talim sekreteri görevliydiler. Onlar ve onların insanları iyi bir şekilde çalıştırar. Allah-u Teala onları mükafatlandırsın. Geçen sene dahi düzenleme vardı ama bu sene daha güzeldi. Sonra genel misafirler etki gösteriyorlar. Onları etkileyen birçok insan benimle de görüştüler. Yabancılar. Numayişten bahsederlerdi. Resim sergisinden. Ahmediler dahi güzel bundan etkilendiler ve bizim tarihimizi öğrendiler. Yabancılar dahi bizim tarihimizi öğrendiler ve etkilendiler ondan. Langarhane'nin düzenlemelerinde dahi eskisinden daha fazla güzel çalışanlar vardı. Yemek çapati sevilmiştir. Yufka. Fakat bir insan vardır ki yemeğe itiraz etmiştir. Yemek bayat idi ve pis koku vardı. Fakat ben her kime sorduysam bana yazanlar dahi yazıyorlar. Ben de gördüm. Yemek ben bayat görmedim. Belki olabilir. Birisi ona bayat yemek vermiş olabilir. Ancak bu şahıs ben biliyorum. Bana yazan kendisini başkasının işini hiç beğenmez. Ve her birisinin işini güzel görmez. Ve onun yazdığı da şehadet ediyordu ki 4. halife ben bir defa görev başındaydım. Mutfakta sen mutfakta olursan ben hiç üzülmem. Fakat o dediydi. Dedi mi demedi mi? O dediyse onun senin bu konuşmalarını dinledikten sonra ben kelimelerimi geri alıyorum diyecekti Emirül Müminin. Bir insanın kendisini methetmek ve diğer insanlara itiraz etmek bunu ıslah etmeliyiz. Her birimiz bunu ıslah etmeliyiz. Ahmediye cemaatinin işi
bir insana mahsus değil ve bir insana verilemez. बड़े आला Cemaatin güzelliği budur ve cemaatler bunu kabul ettiler. Bir takım halinde çalışıyorlar dediler. Ve en güzel iş yapıyorlar dediler. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla burada İngiltere'de dahi yüz binlerce insan vardır. İlah sahibi çalışanlar. Ki eğer birisi yok olursa 10 kişi ileri geliyor çalışmak için. Ve acizi gösterenlerdir gösteriş yerine. Allah-u Teala'nın korkusu taşıyanlardır. Kısacası ben bu gibi insanları arıyorum. Ki acizane bir şekilde çalışanlar olsun. Ve bu gibi insanlara ben dua ediyorum. Bazı görevlilerin şikayetini duydum. Hudamul Ahmediye bizzat kendisi hissetti. Bazı güvenlik görevlileri bazen sert davranırlardı. Mesela bir genç vardı. Sert bir şekilde onu ittiler. Ve o da yaralandı. Yahut eziyet duydu. Güvenlik görevlileri tabii ki atak davranmalıdırlar güvenlik konusunda. Gözlerini aç tutmaları lazım. Fakat ashablarına da hakim olmaları lazım. Bu olmadan güvenlik görevini yapamazlar. Onun için Hudamul Ahmediye gelecek sene için araştırsın bütün ülkeden. Öyle gençler var ki sınırları kuvvetli olsun ve gözlerini de aç tutabilsinler. Eğer acil bir durum olursa orada iş yapabilsinler ve bu gibi insanlara görev verilsin gelecek sene. Bir itiraz şu dahi bana geldi. Belki bir dereceye kadar doğrudur ki erkek ve kadınlar arasında MTA'nın çadırları vardı. Ondan dolayı eğer acilen çıkmak gerekirse mani olabilir. Onun için celsanın her iki etrafında açık yollar olmalı. Bunun bir faydası şu olacak ki bana yazmadılar bak, fakat bir fayda şu olacak ki sıcaklıktan dolayı bazen rüzgar dahi güzel gelecek. Onun MTA'nın çadırları sağa sola götürülebilir. Bir bayan Almanya'dan geldiydi. Celsadan dolayı güzel idi, temizlik vardı, tuvalet güzeldi. Ancak tuvalette lotalar yoktu, ibrikler. Ben Almanya'dan ibrikler getirebiliyorum. Tamam, getir diyorum ona. İngiltere cemaati onun bu isteğini kabul edecek. Aynı şekilde peçeteler vesaire olmalı orada. Bir şikayet budur ki celsa biter bitmez su bitti. Celsadaki görevliler buna baksınlar. Kısacası bu küçük şeylerdir birkaç tane. Bunun dışında topluca olarak celsanın düzenlemeleri ve konuşmaların seviyeleri, misafirlerin de söylediği gibi ve genel ortam dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla en güzeldi. Her katılan her sene katılıyorlar. Onlar dahi bunu beyan ettiler ki eskisinden daha güzel idi. Ve bütün çalışanlar ve görevliler onlara teşekkür etmemiz lazım. Allah-u Teala hepsine en mükafatlandırsın. Pakistanlı Ahmediler için de dua edin. Dün 6 Eylül'dür. Ve muhaliflerimiz coşkuyla buna ortak oluyorlar. Bu günlerde onlar kendileri birlikte olarak bir hadisi doldurdular. Fakat bu onların işidir. Ahmediye cemaati Müslüme onlardan ayrıldı. Kendileri ayırdılar. Bu gün coşkuyla kutlanıyor.
6 Eylül मुजाहिरा किया जाता है। Ahmediye cemaatine küfürler ediliyor, toplantılar yapıyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a kötü dil kullanılıyor. Çirkin bir şekilde çirkin kelimeler kullanılıyor Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde ve bütün bunlar Hatmi Nübüvvet adıyla oluyor. Ve bu sene bunlar istiyorlar ki bir hafta bu çirkin işlerini elde etmek için çaba sarf edecekler. Kutlayacaklar. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Rahmetül Alemin mi kendi gayeleri için bir vasıta, yanlış gayeleri için onun adını kötüye çıkarıyorlar. Allah-u Teala onlara mutlaka ceza versin çabuk olarak. Bu haftada Karachi'de yine ikisi şehit edilmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala dua edin. Allah-u Teala Ahmediye cemaatleri için Pakistan'da hürriyet ve kolaylık ortamını nasip etsin onlara. Bugün bir hazır cenazesi dahi vardır. Bir ganiyenin birisi vefat etmiştir. Cenazesi geldi mi? Onun cenazesini ben kıldıracağım. Ve bu iki şehitlerin cenazesini de gaybane cenazesini kıldıracağım. Biri hazır cenazesidir. Ben dışarı giderek cenaze kıldıracağım. Siz burada mescidde safları düzeltiniz ve cenazeye katılınız. Bu ganiyen dost bizim büyük vefat etmiş olan bu zat adı Adem bin Yusuf idi. Kanser hastasıydı. 84 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1956 senesinde 27 yaşında biat etmişti ve biatten sonra kendi işini bıraktı ve tebliğe girdi. Gana'nın bütün bölgelerinde tebliğ yaptı ve cemaatler kurdu. Eski cemaatleri faal yapmak için iş yaptı. Bunun tebliği neticesinde yüzlerce insan cemaate girdi. Onun tebliğ hissi neticesinde ismi dahi orada Gana'da Yusuf Preacher, tebliğ yapan Yusuf oldu. İngiltere'ye geldi. Burada da tebliğ yaptı. Ve özellikle radyo programlarında tebliğ yapardı. Orada Voice of Africa ve WB radyoları zikredilmeye şayandır. Regionun tebliğ sekreteriydi. Hacı yaptı. 2005 senesinde Kadiyan Celsası'na da katıldı. Çok salih namaz oruç tutan birisiydi. Hilafeti çok seven birisiydi. Merhum Musi'ydi. 2 tane karısı ve 10 tane kızı vardır. Bıraktı. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin. Ve onun nesillerini dahi Ahmediye cemaatine bağlı tutsun. Şehitler arasında birisi Doktor Seyyid Tahir Ahmed, Doktor Seyyid Manzurum'un oğlu Landhi de şehit edildi. 31 Ağustos günü şehit edildi. 31 Ağustos günü kliniğinde oturuyordu. Hastalara bakıyordu. Bu arada 2 erkek ve 2 kadın hasta gibi içeri girdiler. Ve onlardan birisi Doktor Bey'e ateş açtı. Doktor Bey 6 kurşun aldı. Karısı sesi duydu ve Karachi'de her gün bu kurşunlar atılıyor dedi. Fakat onun komşuları dışarı çıktılar. Kliniğinden 4 kişinin kaçtığını gördüler. Hemen kliniğe geldiler ve Doktor Bey kan revan içindeydi. Doktor Bey'i hemen hastaneye götürdüler. Fakat doktor yolda şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhumun ailesinde Ahmediye cemaati dedesi tarafından Hekim Fazıl İlahi vasıtasıyla Ahmedi oldular. 2. halife zamanında biat ederek cemaate girmişti. Dedesi Talvandi Zila Gujranwala'dan idi. Gujranwala ilinden. Ve 1970 senesinde Karachi'ye taşındı dedesi. Şehade zamanında 55 yaşındaydı şehit olduğu zaman.
फिर कराची यूनिवर्सिटी से bilgi edindi, liseyi bitirdi. ऑयल रिफाइनरी महकमा Ondan sonra diploma aldı, Associate Engineer. Karachi Üniversitesi'nden DHMS diplomasını aldı. Refinery'da 3 sene, 30 sene görev yaptı ve ondan sonra emekli ayrılacaktı. Şehit merhum davet edilen sekreteriydi Landi'de. Bundan önce dahi değişik görevlerde bulunmuştu. Merhum çok nefis tabiata sahip, güler yüzlü, barışsever birisiydi. Dostları çoktu. Saygıdeğer bir insandı. Şehadet zamanında birçok insan taziye için geldiler, başsağlığı için. Ve akrabalarına da çok güzel alakası vardı akrabalarıyla. Her birisi aşırı giderse yine de affeder ve barışı yapardı. Güzel bir homeopatik doktoruydu. Birçok defa geldi, eve geldikten sonra hastalar geldiler ve onlara ilaç vermeye başladı. Namazı tam zamanında kılardı. Teheccüdü dahi kılardı. Kaçırmazdı. Ve mesruf olmasına rağmen karısıyla birlikte hizmet ederdi. Baba şefkat gösteren bir baba, çocuklarını seven bir babaydı. Karısı Seyyida Tahira ve 3 oğul Rızvan Tahir 32 yaşında, Ferhan Tahir 29, Muştaba Tahir 19 ve kızları Rubat Tahir'e ve Azize Tahir'e bırakmıştır. Allah-u Teala hepsine sabır versin, hafızalar nasip etsin. Şehit merhumun derecelerini yüceltsin. İkinci şehit Malik İcaz Ahmet, Malik Yakub Ahmet'in oğlu, Orangi Town Karachi'den 4 Eylül'de şehide düşmüştür. 4 Eylül günü 11'e çeyrek kala aşağı yukarı शहीद मरहूम गारमेंट फैक्ट्री में अपने भाई मुकर्रम मलिक रजा के साहब के हमरा स्टिचिंग की ठेकेदारी काम किया करते थे. दोनों घर से फैक्ट्री जाने के लिए अपनी Garden Factory'de अलग-अलग मोटरसाइकिल kardeşiyle birlikte अपने भाई से orada görev yapardı. रास्ते में मालूम अफराद ने İş yapmak için evden çıktılar motosikletiyle. गोली सर से आर पार हो गई जिससे आप मौके Yolda bilinmeyen iki insan geldiler ve ateş açtılar फरार हो गए. ve o da tam zamanında kurşun aldı ve şehit düştü tam orada. नौजवान थे मोटरसाइकिल चलाने वाले. Ondan sonra kaçtılar saldırganlar. Arkadan gelen bir araba şoförü dedi ki 2 tane genç idiler motosikletçiler. Ve arkadaki misafir saldırganın küçük sakalı vardı. Şehit merhumunun ailesinde Ahmediye cemaati dedesinin babası vasıtasıyla oldu. İkinci halife zamanında Ahmedi olmuştu. Çodri Gulam Resul Basra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliği vasıtasıyla etkilenerek cemaate girdiler. Dedesinin babası Huşab'da yaşıyordu fakat muhalifetten dolayı Çodri Gulam Resul Basra'nın fikriyle 99 Şimali köyüne geldi ve orada cemaate büyük hizmetlerde bulundu. Orada caminin yapımında da onun babası güzel iş yaptı. Merhumun babası Malik Yakub 90 yaşında hala yaşıyor. Annesi vefat etmiştir. 1990 senesinde bu Sargodha'dan Karachi'ye gittiler. Malik sahip, şehit Malik. Ve eniştesi Muhammed Nawaz, eniştesi dahi geçen sene şehit edilmişti Eylül ayında ve bu onun yanına gittiydi. और मोहब्बत करने वाले हमदर्द इंसान थे. हर एक से खुश होकर मिलते. Şehit merhum çok ihlas sahibi, seven bir insandı. Herkesiyle güler yüzlü bir şekilde görüşür. Hiç kimsenin kalbini incitmek istemedi. Çocuklara çok şefkat gösterirdi. Çocukları dışında kardeşinin çocuklarını da çok severdi. Şefkat gösterirdi onlara da.
kendisiyle birlikteydiler. Bütün çocuklar iman sevgisi vardı. Şehit olduğu zaman çok etkilenirdi. Nizam cemaatine kamil olarak itaat ederdi. Bir iş için söylediği zaman güler yüzlü olarak yapardı onu. Geçen sene kendi eniştesinin şehadeti zamanında sık sık dedi ki keşke ben buna sahip olsaydım. 36 yaşındaydı merhum. Babası Malik Yakub dışında karısı Raşide İcaz ve bir kız Mahnur İcaz 12 yaşında ve 12 oğlu Ömer Cevad 10 yaşında ve Ömer İtizaz 8 yaşındadır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yüceltsin. Elhamdülillah Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.